Bon tardi, bon tardi na tur ku ta sigui nos via e plataformanan di Extra, extra.cw, Extra Facebook, Extra riba YouTube i bonochi pa esnan ku ta sigui nos den exterior, parti di Europa. Bon bini na transmishon di wega number tres di playoff Little League 2024, den e kaso aki ekipo di Liga Pabou ku tin un pèrdí, sero gana un pèrdí, i Liga Willemstad ku tambe tin sero gana un pèrdí. Bo servidor Jeffrey Martina lo t'ei pa trese partido aki pa bo huntu ku nos kolega un dje grandinan di Little League, Curtly Gino Valerian. Gino, bon tardi. Jeffrey Martino, felis atardi na bo, felis atardi naturalmente tur esnan ku ta sigui nos riba tur e plataformanan di Extra. Awe e partido mira Jeffrey a bisa, Liga Pabou kontra Liga Willemstad, awe un di nan ta bai kue nan prome viktoria. Tur dos ta un wega un ga, un derota, sero ganá. Esun ku gana naturalmente awe ta importante pasobra ta un chèns di bai hunga mañan ku Djoske kontra Liga Pariba. Es importa, wega importante pa tur dos pasobra ta double elimination e ta. Dos wega pèrdí bo ta afó, bo no tin espasio pa bo pèrdè un di dos wega ke men di awe ta do or die e ta pa tur dos. E ta primintí di bira un tremendo partido. Nos por mira ya kaba e umpirenan na home plate huntu ku nan tin e manager di Liga Pabou Zaino Everett ku awe tin ku bin tur ku tin. E tin ku defendé e título di aña pasá, e tin ku defendé echo ku el a gana Caribe, e tin ku defendé echo ku el a gana bai Williamsport aña pasá. Nan ta preparando i nan ta wardando e line-up di Liga Willemstad ku ainda no a entregá nan line-up, Jeffrey. Sí, ta pendiente pa e line-up anke nos tine ofisial por bisa pasobra no tin kambiamentu di line-up. Ta práktikamente profeshonal e kòki ta bai. Ke Mendy ta pendiente pa e manager di Liga Willemstad entregá su line-up. Mi ta kere ta bon si si Luis Turesten nos ta Luis por ta por nos tin wrap up dje wega dje ayera. Sa si nos pon nos técniconan e loke nos ta yama e resumen dje e wega dje ayera tòg esunnan ku no a presensi'é semper bo bai bèk tambe mira loke nos a transmití ayera naturalmente. E reaccionnan tabata ta increiblemente hopi. Cuanto? 28 mil? 28.9. Kico awor ei? So ta mas hende ta subi pa bou aki wega. Corecto, corecto. Aki bo ta mira e lightnan. Ekipo di pariba ta tumando turno y nanan. Un wega yera cu ekipo di pariba sa di gana cu score di 6 pa 0 conectando 6 hit, así comete un error. Di otro banda e ekipo di Pabou a bati solamente un hit, no a nota ningun kareda, nan a kometé simentera kuater eror, nan a kometé den partido aki, el a kosta nan naturalmente, tambe ta tin dos hugada bo bisa mentally fout ku nan hasi, e dos robo nan pone ku ekipo di Pariba a nota dos kareda tambe riba e dos hugadanan. Sí, kon ku bay bin, Willemstad a nota dos kareda, Pabou no a nota niun. No, no. Di otro banda Willemstad ta e prome wega. Nan no bati ningun hit. Nan a bati ningun hit, pero nan nota dos kareda. Nan yom ta di hopi base por bo natural. Awor wira highlight un dje bon gada na yera Jeffrey bo ta comenta di dje Franca na primero cu el a tira bala den banda. Y ta Janiro. Bala ca cay fil fil Senchi na nan. Korekto. Si, un wrap up dje wega ayera pa nos bin bek pariba dal seis a dal sinku hit, nota seis kareda un eror, pabou sero kareda un hit dos eror. I pa loke trata e prome wega pariba Willemstad pariba ku fasil te ainda 12 kareda 10 hit sero eror, Willemstad dos kareda sero hit dos eror. Willemstad ni hit ainda anto pabou tin un hit so. Anto di otro banda pariba tin 10 hit den prome wega sinku hit den di dos wega demostrando un tremendo bateo. Fildeo tambe hopi bon, un eror so den dos wega, den e prome wega kontra Willemstad nan no a komete eror. Ta bon defensa pero bo tin bisa un bon picheo tambe ekipo di pariba tin pasobra nan sa di sali for di e momentonan crucial pasobra nan tira hopi base por bola e prome wega pero nan tuma solamente dos careda nan tuma niun hit bon bira ayera atrobe nan tuma solamente un hit nan no tuma yun careda ke mente dos careda nan tin permiti solamente un hit e picheo di liga pariba permiti den dos wega. Sí, e un picheo solido, tremendisimo. Nos ta pendiente pa e apertura oficial, nan ta haciendo señal cu mi cu mi ta e bou nan, mi ta check cu esnan cu mester ta presente prome cu mi cu tante ei. Stand by. Jeffrey Martina, manera tur hende sa, ta e relacionista publico di Little League ya pa hopi aña caba, contribuyendo como voluntario naturalmente. di pa Little League. I naturalmente nos kolega, nos kolega den transmishon aki na Extra i bon amigu tambe Jeffrey Martina. Nos ta pendiente di e sa si Luis por duna nos e line up di Liga Pabou. Esun ku ta kuminsá bati si nos por pone riba pantaya. E line-up di e ekipo di Pabou, si nos pon esaki riba riba pantaya pa nos mustra tur esnan ku ta sigui nos naturalmente. Si abo sa di hende ku ta pendiente dje wega, ke nos mira e line-up. E line-up di Liga Pabou ku ta Javier Felicia centerfield, Jose Lopez Sanchez tersera base, Javen Godfried catcher, Kimani Tomasa ta e kuarto bate, Dargeno Victoria Sanchez ta left field, Nahar Estacia Eustacia, Regen Raap, Willy Valdes Payano, segunda base, Darwin Blanquicet, Rachel Cecilia, primera base, Ilviandro Petronilia te right fielder, Ruwesley Estacia te pitcher y Frank Moron awe for di tercera base ta move bay un shortstop, despues cu e shortstop Jose Lopez Sanchez ayera un short awe ta pasa pa tercera base. Algun cambio chikito nan ta cuminsa awe tambe cu Javen Godfrey ta cuminsa catch lugar di Kiwani. Un tremendo line-up presenta, danki na nos sigur nos tecniconan que haci un tremendo trabou pa pone esaki riba e pantaya pa tur hende por a siguié masha trankil. Mientras tanto bo por mira e hungadónan di Pabou, Liga Pabou ta sali saluda otro para nechi riba e liña. Prome cu nos toca himno nacional naturalmente esaki ta e parti oficial dje partido prome nos cuminsa y e manager Zaino. Tambe bo no mira ta sali ku rap ku Iljon kuminda nan muchanan Jeffrey. Sí, korekto. Esei ta e kuerpo tékniko versá di Liga Pabou. Nan tin hopi eksperensia. Ban pa e line-up di Liga Willemstad, Juan Castellano, left fielder. Promé bate, di dos bate, Clinson Martina. Tersera base, Brian Lucink ta di tres. E ta bate so. Di center fielder, cuarto bate ta Jayden Martina. Caba ta bini Albert Loconsolo, segunda base. Seguidamente pitcher Jayden Laguerre. Ta sigui e shortstop Olangelo Zimmerman cu tabatin un bon actuacion como pitcher den e wega number uno. Ta sigui Gledian Hansen. Sigui pa Reviangelo Girigori, Shendry Pauleta, Gerald Maduro y Shudrin Martes. Esey ta e line-up pa ekipo di Willemstad. Gino, aki ta do or die. E ekipo of e seleccion cu perde ta afo. Mientras tanto e cuerpo tecnico ta yegando. E ta consisti di Laufer y tambe Hansen. Y e manager ta Kevin, ki su fam ta atrobe Gino? Manager ta Kevin Overman. Kevin Overman. Awor nos ta ban scucha notonan, notanan di himno di Corsou pa asina duna inicio oficial na e wega aki. Sí, esei tabata notanan glorioso di himno di Kòrsou i seguidamente lo bai tin e credo, e parti di huramentashon di e hóbennan. Naturalmente un miembro di Little League òf den e kaso aki e umpire, e chief umpire ku ta Carol de Palm Junior mes lo lesa e credo pa e hobennan ripití. Huntu ku e dos coachnan. Sí. Esei ta e credo. Sí, e credo di Little League ku ta, well, Little League ta un programa masha bunita mes ku t'ei pa forma lidernan pa futuro. Forma ciudadanonan ejemplar. Letterlijk no t'ey pa forma big leaguer, naturalmente esey ta meegenomen, so big league ta un trabao e ta. Mescos cu e meneer di school, e accountant, e ingeniero, esun cu yega big leaguer tambe a logra su meta pasobra el a haña un bon trabao sigur. Anto pa e bira un ciudadano ejemplar. E hopi biaha ta duna bek tambe dunando klínikanan i na momento ku nan baha ku penshon nan lo keda komo coach. Esei ta e meta di Little League Gino. Korekto, manera bo a menshoné presis presis e tambe di kere tin hende ku sabi mas mihó ku bo, esun ku bo bis'é mihó ku Jeffrey ta DA. Sí, DA, mañan kòl di DA tambe. Nèt nos tabata drùk bezig ei, anto mi ta pendiente. Di un WhatsApp di dje durante wega. Pendiente pa ekipo di Willemstad ku ta ekipo di kas. Awe akinan na Frank Curiel Ballpark nos ta bibi direkto pa subi tereno pa nan kalentá naturalmente promé ku e partido kuminsá. Ta bon pa nos rekordá e kòrbon bosnan ku ta sigui nos bisa tur ku ta interesá nan por wak riba e website di Extra nan por sigui e partido nan por subi riba Facebook page di Extra y tambe e YouTube channel. Ayera mi yo bisa mi cos masha copioso e di cu mi el a sinta wak e wega nos ta mira defensivamente kinan na ayayay hombo. Tremendo trabao di nos tecniconan bo ta mira ekipo di Willemstad defensivamente riba tereno. Tremendo trabao Jeffrey. Si, tremendo trabao di nos tecniconan encabeza pa Luis y Ruiseño Sambo, Luis Curiel y Ruiseño Sambo, tambe Elmerick y tur nos camarografonan cu ta ey presente, cosa cu ta birando un cos hopi serio, cu nos un total di un, dos, tres, cuatro, cinco, seis camara nos tin akinan, un aki riba pa antesala, un tras di home plate, un riba dugout na primera, un riba dugout na tercera, un den center y esun cu ta cu e close up nan. Corecto. Tremendo. Mas mihor cu esaki Completo. bo pai. Bo por e line up nan na e prome riba bo pantaya. Bo por sigui score riba bo pantaya cu e inning nan naturalmente. Mi ta bisando awor Jeffrey em mi a bin un awega e ta presente aki den. E ta bisa mi e angulo e angulo cu nan no por cue. Nan ta sigui e wega riba YouTube pasobra nan por bai bek bai wak e ora ei hal e wega un tiki atras pa nan mira ta kon presis e outfield a kaptura e bala of ta ken a kaptura e bala ke men di ta algu inkribel loke Extra ta hasiendo bo ta sinta aki den tòg bo ta habri bo telefòn sigui e wega via Extra. Extra siguiendo tur e teknologianan moderno ku tin naturalmente antes bo ta wak un wega televisá pero bo por wak e bek. Awor aki ke teknologianan moderno ku YouTube ku tur esei mester a warda te dianan ke di ripiti e wega pa bo mir'é, pero awendia nos mesa anto extra ta siguiendo tur e teknologianan moderno. E nos tin e prome tres bateadornan pa e ekipo di Pabou. Sí, Pabou ta manda Javery Felicio ku awe ta centerfield, Jose Lopez tersera base i Jayden Godfried ku ta catcher. E lansamento ta bola, bola afó. Nos tin Javery Felicia naturalmente ayera sin hit. Javery Felicia den e partido ayera paso ekipo ta un hit na conecta. Sí, un ponche la haña, un ponche tin ki discuti tambe canta. Javery ta esun cu mas experiencia den henter e playoff aki. E tabata na Williamsport den e ekipo subcampeon mundial aña 2023. Ayer apenas dos hit, dos turno den encuentro. Skina afó. Javier a kuminsá ayera na primera base, despues el a pasa pa un center field kaminda den un trapada sensashonal den right center i awe el a kuminsá den center field. Korekto. Swing foul. Pitcher slenga aki bibando riba e skina djafó. Javier Felicia, 12 aña di edat. Su nòmber di kariño ta Jay. Nan ta yam'é Jay. E ta forma parti di e organisashon di Santa Maria i e ta bishitá e skol di Triniteit. Tres i dos. Bola kuater. Base por bola. E pitcher a keda serka pero Javery Felicia ku tur su eksperensia a logra un base por bola i na bate ta bin. Jose Lopez ta bin tuma turno, e ta tersera base. Era el a kuminsá den short pa ekipo di Liga Pabou. Ayera dal e bala sólido den su promé turno. Sí, un bon palo pa left field ayera, ku e left field a kaptur'é ku basta fasilidat. Ta un bala batí ku outoridat. Pabou di un wide catcher aki bon demostrá bon abilidat den e wega number uno kontra Liga Pariba. Sí. Donde esnan ke mishi ke bala mas mihó tambe, mas verwagt awe. E bala aki si a sorprendé, e bala no a pika. Sí. Probablemente un pass ball. Sí. Nos tira un bista mesora riba e scoring oficial. Ayera e ta un dje, of anteayera ta un dje batidó nan hasi bon kontakto ku e bala, tòg el a keda basta patras den e line-up. Poko, un dje poko nan hasi kontakto. Bala bai laga catcher tobe, catcher recupera, tira, safe na tercera. Y Pabou agresivo aki fe comienzo di e partido. Pero ta bon, pasobra bo sa ku ta un ekipo den nan tres riba papel ta esun Bo por bisa ku ta mas swak, bo tin ku challenge nan, bo tin ku pone preshon riba nan i te esei nan ta sali hasi trempan awe. Koredó na tersera ku ta Felicia. Jose Lopez ta bate, Jose Lopez Sanchez. Pase por bola, esaki si no tin intenshon. No, at all. Ta bin tuma turno Javen Godfried. Ayera e ta den wega tercer bate, no a bati hit. Awe e ta catcher, e ta cuminsa como catcher. A drenta wega ayera como catcher despues awe ta cuminsa como catcher. Godfried, si Jandoret. Si Jandoret ta tunga pa ekipo di Santa Maria, tabata tunga pa e muchanan di Sint Michiel. Despues el a pasa pa Santa Maria, diesdos aña di edad. Ta bishita Sint Margaretha College. E chief tambe ta di Jandoret. Chief umpire. Si, si, si. Tremendo brasa. Un koren di base no bon akinan di Felicia. E beisbol moderno, tercera ku primera, bo tin ku bai home. Si pa dos rason e mester a bai hoy dja. Uno, pa kibra e double play, forsa nan por ta bion kibra e posibilidad di double play ku ta tin. Anto dos, e bala ta mester sa riba kontakto. E bala a dura masho be mes den laira. E ta sera ku e E basta no por tras. saka bo. Non ki bo bida. Bon braso si, Cleison Martina. E ta muri di sinku i tres ta bin tuma tur a Kaimali Tomasa. Kaimali Tomasa ayera a kuminsá komo catcher, awe ta bati so paso ta bo mester sa ta diestres hungadó bo tin, tur diestres ta bati ariba bo pantaya nechi. Sí. I mi no a mira Zaino reklamá e koredó, ni e coachnan. Mi ta kere e ta un tiki kouteloso ke wega djayera. Sí, sí. El a want'é. Kareda a keda sin nota ei. Bala bala e catcher facilmente. E corredor Felicia ta nota. Hopi piconazo, hopi piconazo. Bala basta sa keda di tres bala contra di cuatro bala. Kuma mira pica cabeza aki. Tomas ta tin diesun aña di edad. Nan ta yam'el e Mani. Sí, ya, e estrategia di Zion a funciona cu ban trankil, careda no ta tog. E pitcher aki tin un lanzamento di nos La Guerra, style di Fernando Valenzuela, e screwball. Sí, La Guerra e tin e tin un lanzamento tiki straño. Sí. Corredor na tercera base tin un out. La Guerra ta primera base prome wega. Otro piconazo. Sí. Di Hansen no ta manera e tabata djarason. No, pero bala nei, mi sa ke por hasi masha kos ku nan tampoko. E bala nei Sí, tou. sí, sí, ta bon. Ya, nos ta wak e manera hende grandi ta muchanan ta. Kon e bin bo tin legumai, gata rekta nan ta, bo tin legumai buska mori kue ku wante gewoon laga e bati den bo pecho Sí. kede bou. E manager ta sali bai papia ku su pitcher. Naturalmente bo sali tira prome kuater bateadornan, bo tira tres base por bola. Bo tin ku puntra kiko falta. Por ta tin doló tambe òf e ta nervioso i e ta tuma e bala saka dje. E ta tuma e bala saka dje, e ta trese e e hungadó ku ta tuma segunda base, no primera base, ke men di Gerald Maduro ta bin picha. Sí, Gerald Maduro ta bin picha. E aktuashon di e pitcher Laguerre un tercio, dos kareda, anto tres base por bola, no un bon aktuashon. I ta loke un manager mester hasi den un wega do or die. Bo no por permiti mas di kuater bateador ba bolea tres dje manera ku bo bolea nei ke kedando leu for e plato kopi pikonaso. Mi tin ku tuma e bala, mi tin ku busca un hende bin tira strike pa mi. Korekto. Si. I nos a mira ku dos kareda, kareda limpi nan ta. So kareda ku nota riba eror no ta keda konsiderá kareda limpi, den e kaso ke no ta limpi. En todo kaso kambio rápido akinan i ami ta haña un bon desishon dje manager. Si, mi tambe. Si. Kambio balanan ta kedando pikonaso. Bo tin bon catcher, e catcher bo bin kla ku e balanan ke min ta balanan hopi desviá, hopi wild. Anto un bon kambio di e manager. Korekto. Nos ta papia awe meinta su di kombersashon tambe ku e manager di Pabou ku ta Zaino. Anto ya, bon pa e komende ku mucha e ta tin un solamente un un adó ku ta tin eksperensia selekshon i pasa den su tim. Ku ta prome bate Javier Felicia ta nifiká ku bo hungadónan por ta un tiki nervioso e prome wega. Anto bo ta nervioso kontra un tim di liga pariba ku ya a mira aktuashon ku di Willemstad ku nan tambe ta nervioso kontra Willemstad e prome wega, Jeffrey. Sí, sí, e ekipo di pariba tambe ta, manera nos a splika na vários okashon ayera, ta den último inning, wega tabata kuater dos, pariba habri afó notando ocho karera den. Kabes di di seis hini en su midera. Korekto. Outa bòm di di sinku hini. Kabes di seis. Bataso pa tersera. Tersera ta laga e bala Epa. bai. Despues di un tremendo aktuashon awor ei riba e bouncer, e ta laga e bala aki bai. Bala tabata fásil si. No, e ta fásil, pero su problema segun ami ta ku Jeffrey bo sa bo ta un señor tersera base, bo por a mira e bo ta koriendo atakando un bala, bo no por kohe ku dos man mas. Pasobra e ta stroba bo bai mas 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 abou posibel. Un man bo tin den bo kabes, mi ta kohe bala aki tira, si amo yega el a yega, si bo bai hasi muchu kos purá purá e no ta bai. Anto esei a pone ku e bateador ku ta Sanchez ta embasá, anto bai te segunda riba mes hugado. Nahara Eustacia ta bin tuma tur ayera ta tin wit konektá den e partido el e pitcher kabridor ayera kontra di pariba. Awe ta bateador riba e line-up continuous batting akinan. Sí, úniko hit tambe di pabou. Dale bon tambe ayera. Mm, dik asina bou. I pa pa estatura delegá ke pitcher aki ta tòg e tin su velosidat. Sí, e tira bon. Ma ripará fue den kalentamentu ku e tin e tin stòf. Epa! Otro lansamentu basta serka ei. Sí, sin ningun duda. Kevin Overman ta manager di Willemstad. Nechi kon bo ta mira, hasta e konteo bo ta mira riba bo pantaya. Bon skina den akinan, strike kantá. Bon strike tambe, sigur pa un promedio di dos strike, el a touch bo por bisa e parti paden dje un play. Ekipo di Pabou ku dos koredor mas den posishon na anotá. Epa! Ay, ay, ay! E bala ta bai laga tercera base y ta bai tin dos carrera aki nan. A ver si e conan ta saliendo bon. A ver si no te Willemstad di e wega di Jerason. No, manera pa bisa Jeffrey, e fallo aki nan ta uno, e catcher. El a duda, tarda pa tira. Na momento ku el a tira e bala, ami no ta e bala un bala ku un tersera no por a kohe. Esei sí mi tin ku bisa. Sí, e bala ta e koredor no a strob'é. Gewoon e ta tin ku bai un tiki na su man drechi, fong e bal ei. Sí. Bal e bal no tira perfecto pero fácil pa e tercera base mester por richi e bal ei ku e tene e bal acerca y purba un tag of keda sin tag. Sí, y nan a nan a saca e tercera base fi wega fi e ta filiando. Nan a manda otro tercera e number diesshete. Sí. Sí, naturalmente Pendiente pa e replaynan tambe manera primintí. Mi ntende bo mira e cambio ta ken a bay tercera Jeff? Tercera. So ta un hungador cu no tabata fildeando así no. Sí, lo nos check mesora si nan a pone riba. Mi no sa ki ta martes por ta. Of Girigori. Nos ta pendiente pa lansamento alto, base por bola atrobe. Sí, nos a comenzá cu Zaino, su nervio anto bo ta haña cu e no, tres bola un strike, e corredor sali corre bay, kere ta cuater bola, Zaino ta bin reclama naturalmente. Na tercer ey, probablemente ta Judrin Martes lo a drenta. Ta pendiente pa. Hopi biento awe tambe. Sí, hopi biento. Boa, base bola. Bo si ta base bola. Sí. Bola number 4. Estacio ta e base por bola, base por number 4 dje partido y Regen Rapp ta bin tuma turno. Teina den e 6 bateadornan, ekipo di Hit by pitch. Hit by pitch. Ekipo di Willemstad un salida no bon. Kabes di prome inning. Ya tin 4 kareda, 2 na base, tin solamente un out. I den shete bachador ka bati, un a logra saka out. E ta loke mi ta papia ku Zaino, mi ta bis'el ku e wega aki por trankilisá Pabou ku mañan nan tonga muchu mas konfiá kontra di pariba naturalmente si nan gana. Pecho ku e muchanan un wega esaki ta di dos, nan ta settle. Bo por a sinti ayera ku nan ta ta nan ta ta un tiki nervioso, nan ta un tiki tense. Kontra Ku Tureta a bisa di pariba ku ta un tremendo ekipo. Sí, korekto. Anto banda dje esei bo tin ku ora ku ta nan dos e meta pa den minor league tambe. E aña ku dos aña pasá ku minor league di pariba a sali kampion Sí. di Latino America mes tambe. Sí, minor league tabata sólido i ta e team ei ku tin tur pasta di yega hopi leu. Naturalmente e chèns t'ei ku por ta trankil debí ku ta dos ekipo lo bai representá den Karibe. Dor ku e kampeonato na Kòrsou mes ya binti 22 tambe Little League nos haña un pasashi gratis pa Repúblika Dominikana kaminda nan a aseptá dos ekipo di Kòrsou. Lansamentu bola den. Willy Daniel Valdez Payano ta e bachador 12 aña di edat. E tambe ta forma parti di e ekipo di organisashon di Marchena, organisashon di Nicasianan. Despues ku defuntu Shonki Nicasia, e tata Ruben, e yu Rubelí Nicasia a tuma over e organisashon, sigui kuné. Swing den bashí. Dos bola, dos strike. I Payano a konta nos ku e ta e mes sinti kana bai vèlt hunga bala. No kuenta di mama, tata, ruman, nada. E gusta e ko, el a bai vèlt, drenta e organisashon. E ekipo di MLB ke ta gusta mira ta Padres, San Diego Padres. 3 i 2 atrobe. I e ta bishita Colegio Santa Familia. Colegio Santa Familia ku representante aki den selekshon di Pabou. Base por bola atrobe. Na bate Darwin Blanquiset. Darwin Blanquiset ku a picha bon ayera. Sí, el a drenta di relevo, e ta tin tremendo trabou naturalmente Blanquiset ayera. Blanquiset pa ekipo di Pabou ayera a tira dos inning un tercio, un hit, un doblete, el a poncha sinku bateador. Sí, dje fuerte team di pariba, bon actuacion. Claro cu si. E manager ta sali, e ta tumba e bala acerca e pitcher cu a drenta pitch awor pa ekipo di di Willemstad cu ta. E pitcher cu tabata. Martina. Nos check. No, no Martina. Jaden, Languera sali. Ah, Maduro. Maduro Maduro. 30. Maduro ta afó, despues ku el a enfrentá kuater bateadó. E promé basá pa eror, a bin bas bola, hit by pitch, bas bola. Nan a sak'é. Awor aki ta bini e hungadó ku ta duna tersera, ke segun nos ta Judrin Martis. Korekto, Martis. Sí. Nos skucha e Girigori. Girigori? Sí. Girigori ta bira pitcher number 3 pa ekipo di Willemstad de aki den prome inning. Total di 8 bateadó. 1, 2, 3, 4, 5 base por un hit by pitch. Sí. Ta bin tuma turno manera pa bisa Darwin Blanquecito ku ayera tampoko ta hit pa ekipo di Pabou ayera. Blanquecita a bai ayera di uno nada, apenas un turno el aña de wega dje ayera. Tin base yen, tin un out. E catcher a sali naturalmente a pasa seña. Sí, ta bon. Bon, bon. Tremendo catcher ta sali. Hansen ta bin dilanti bisa e infieldnan bin aden pa logra saca out nou. Bon, bon. Como un echt un lider. Strike canta. E Grigori ta sali cu strike akinan. Curpa basta grandi pa Blanquecit. Su curpa ta greso. Kepa. Hopi cerca bola. Blanquisit. E lanzamento. Si, ta le bola den aki nan. Foul pa left. Si, un bala un tiki piliu. Si, bala choca. Un bola dos strike ku base yen pa pabou. Bala leu aki nan tira. Ata nan ta kueda nan kore kore. Fasilmente koredor ta bai bek. Si yen no kubri segunda tampoko ke meni tur a para wak e shortstop a para wak e wega masha trankil. E reakshon di hungadónan tambe. Si e koredó na segunda rap, bo no por kore bini asin. Bo tin ku wak kiko e koredó por dilanti hasi promé ku bo kore yega. Si e koredor na tersera, si Eustacia yega, anto bo keda sin bai, bo no hasi nada robes. No. Bola, mas bola aki, hopi bola, hopi base por bola. Blanquiseta di e organisashon di Sint Michiel e ta bishita Coromoto College. El a drenta beisbòl via su tata, Papa Darwin. Bola hopi aden, base por bola. Tempi cual esnan ta bisa Coney Island. Sí, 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 sí. Coney Island sera masha ten. Tempi ta tin Coney Island tambe. Sí, ta tin Coney Island. Dis pabou, dis pabou di refe. Despues la bira Isla Bella, Square Garden, fiesta. Awor aki ta, segun mi ta un academia medico. Sí, no? Cos ni. Sicilia, t'e bateador Rachel Sicilia, a wet un primera base, number 26, ayera tambe la drenta wega despues di un primera base. Sí, Cecilia ayera y dos nada, dos ponche. Cecilia ta den e organisashon di Santa Maria i e ta bishita Sint Antonius College. E tambe pasa ei futut sèn aki den grupo ocho e ta. Nos spera tur kos a bai bon naturalmente p'e. I el a kuminsá un beisbòl via su tata el a bisa Rachel Cecilia. Un fly den teritorio di right tras di primera base for di tereno wega pa foul. Gino Valerian ku tur e detayenan el a hasi un tremendo trabou. Bon trabou Gino. Pasa tur kaminda training. Kombersá ku e hungadónan, kombersá ku e kuerpo tékniko pa asina nos por trese bo tur detaye, tur informashon di Playoff Little League 2024. Momento basta leu atrobe. Nos a bisa esfuerso di team kompleto, su mira datosnan ku Jeffrey Martina ta bin kuné, trabou duro di Luis Ruseño. Tantu Luis tambe Ruseño pa pone e datosnan riba pantaya pa bo por haña mira no ta un kos fásil. Razo di tercer short cu ta sigui di hit pa left. Un carrera ta nota. E di dos tambe ta bay nota. Y ekipo di Pabao ta amplia e ventaha. Ta nota carrera aki na Eustacia y Rap. Rap. Wega ta bira seis pa nada. Segun ami. Sí, seis pa nada. E promé hit awe dje partido dje ekipo di Liga Pabou. Mesora dos kare manager ta bolbe sali. E sigui sali esaki aki ratu nan ta te mes ta bin. Sí, point de Rudier ahí, kana kana kana. E tin ku kòrda e ta bin ke pitcher ku a abri ayera ku ta Cleidison Martina a abri antayera. Antayera el a abri kontra di Liga Pariba. Cleidison Martina. Laga nos ban pa un break komersial mientras tanto ku Cleidison ta kalentá djis nos ta bek ku mas informashon. Dikon baka no tin ala? Mi tambe ke sa. Pero sa ku solamente ku un seguro di entiero di ENK nunka bo ta pèrdè lokual bo a spar i bo por haña interes. Bon di mondi muri bo ta manera mi. Awèl, yama 738, 22 27. ENK, e nòmber di konfiansa! Sí, nos ta bek for di Frank Curiel Ballpark akinan y mester bisa cu awe si Gino Willemstad no a cuminsa bon. No, nada nada. Defensivamente nos por mira un batazo cu nan por a coge cabira error, un bala tambe cu a tira ca bay leka tercera base. Banda di esey pitchernan cu practicamente nada di control. Si bo tuma nota cu tin un, dos, tres, cuater, cinco, seis base por bola, un hit by pitch. Ke men di nada nada no ta saliendo nan di bon tende den aki. Ban spera cu awor cu nan trece nan as pitcher. Debri contra ekipo di pariba cu ta Cleidson Martina. El a tira un inning y dos tercio. Ricibi un hit, un doblete, un horon, cuater ponche el a tira. E no tira ningun bas por bola, pero el a tuma cuater careda, Jeffrey. Sí, sí, no. No bon. Definitivamente e wega no ta bayendo manera mester ta n'e momentonan aki. Cambio di catcher tambe. Sí, sí, nan manda e catcher cu ta Juan Vaca mi ta kere. Sí, corecto. Juan Baca a cuminsa den left, el a pasa bin catcha. Bia pasa tambe ta haci cambio, e a bin catcha ora cu e pitcher Cleidison Clay ta tira. Y bia pasa ta tin bon velocidad, e recta no ta kier atende. E recta no tabata kier atende. Wega prome su curva si tabata genial. Awe por ta menos nervio, un tiki mas trankil. Le por haci miho papel contra di ekipo di. Pabou bon velocidad naturalmente. E pitcher Cleidison Martina cu ta e as pitcher di e ekipo di Willemstad nan ta trece den wega cu e partido seis pa nada. Purba nan wanta e score naturalmente pa asina nan por bin bek den e partido. Gladison no sa no sa kor e nomber pero tin un ruman ka ultimamente su mi ta aña pasa a firma ku ekipo di Nationals si mi no ta ekiboka komo profesional tambe beisbòl. Gladison Clay Martina diesdos aña di edat e ta forma parti dje ekipo di Sint Jacobs. E ta bishita Van Houten School. E ta bisa su ruman Clarence Martinez un ka firma tanki den baseball. Clarence Martinez un ka firma profesional ku Washington naturalmente y e ta fanatico grandi di ekipo di Washington. E prome lanzamento curva strike canta e prome bunita lanzamento. Coriendo na segunda base nos tin Blankesit. Na primera base nos tin Cecilia que conecta prome dje partido. E lanzamento swing den bashi. Eri 2, 0 bola 2 strike. E bateador Petronilia, Ilviandro Petronilia. E right fielder. Sa mira tio tio yera aquí den. Sa ku su famia. E right fielder. Clay, su lanzamento. Con velocidad, ta den bola prome, un bola dos strike. Clay mostrando ku el a bin pa wanta ekipo di Pabou naturalmente, score ta 6 pa 0. Tin solamente un out y tin posibilidad naturalmente di double play. Aki tin cabes di prome, curva grandi! Sende! Strike canta di tres! Tremendo curva! Ponche ta cay aki nana pa Petrodilla pa out number 2. Si, Gino, bon lanzamento ey. Un curva cu el a pasa riba esquina den, bin cay net mey den man di catcher pa out number 2. Na parte ta bini Rubensley Estagia. Si, catcher opta pa no tira. No tabata den chance tampoco. Si, dat die geen, geen kans, geen schijn van kans. Geen kans van schijn, ja. Si, ja, ta awor cu ja. Si, ja. Nos a keda henter transmision. Rubensley Estacia, cu ta pitcher awe, ta tumando turno. Rubensley, el a 30 tira. E pitcher aki ta serio, no? Si, ayera a tira 2/3 di inning. El a poncha un batidor, el a tuma un careda. Dariba e doblete contrali bati pasando, batidor slengo di pariba. Dos careda mas a nota aki. Dos careda mas a nota. E tiro ta bon, Gino. E tiro di catcher. Si, tiro. Trobe ta mesun hungador na tercera. Ta 30 cu tiki miedo. Eh, sla, mi kier sa e coredor a dal na su garganta. No ta mira ta Kenya, de, no, si no ta repeticion, no ta bon. Si, 8 pa 0, oh. E pitch aki ta efectivo. Ta mira, recta ta bin, curva ta bin. E tin bon stuff. Si, el a bin cubri lihe solamente cu mi ta mira cu e ta cauteloso. Si, bo mira coach dunando un masahe aki, Laufer, Terence Laufer. Si, kier mes ta coach, mes ta manager, mes ta masahista. Masahista tambe, aki ta bisa zwaai bo cabes. EHBO. Eerste hulp bij ongelukken. Bij alle ongelukken. Si. Of ongevallen. En todo caso, e pitcher ta cla pa tira. Y, wak, e tin stuff. E tin stuff pa yega basta leu. E tin tur movecion, e tin tur cos. Si bo wak cu contundencia cu e lanzamento ta bini, ta un pitcher cu nos lo bay tende di den futuro. E ta tira facil. Loke tin e un tiki schaaf, un tiki mas trankilidad den su mes. Mi ta kere cu e por yega leu pasobra tin bon curva, tin bon velocidad y e tin control. Si, y di otro banda e catcher ta bin cla cu su lanzamento nan. Mira lanzamento y Si mini plate umpire tampoco tambe cla. Si, lanzamento basta cerca di giro. Bola di 4. Estacia ta embasa riba su bola. David Moron, ayera na tercera base, awe ta pasa pa hunga shortstop. Chikito, pero Kleimer dapper. Curva grandi, ta keda foul ball, prome. Ok. 9 pa 0. Pitcher ta Clayton Martina. De segunda. Si, curva cu si e pica hopi dilanti. Bay laga e catch naturalmente. Si, defensiva na momento na Gino, Gerald, uh, Gerald bolbe sali, bia aki ta coach sali. Gerald Maduro na tercera, Orlangelo Zimmerman na den short, Arbert Loconsolo, Jaden Laguerre na primera. Juan Vaca te catcher awor aki, Cleidien Hansen a bay left, Rijaden Martina a ta den center y Shandy Paulet ta den right. Manager of e coach pa bon kòrtiku. Sí, e manera pa bisa, ni kere manager su pia kansa. El a manda, el a manda su asistente. Manager a sali hopi awe. Sí, sí, sí. Sí, bo, bo, bo por kansa. Sí, sí. E bateador ta David Moron, ta forma parti di e organisashon di Saint Michiel. Otro mas di Saint Michiel. Sí, yu Frank Moron. Frank Moron. Bo ta pensa Frank Moron tambe su tata esun ka hibe veld bega baseball. Hopi kurashi. Anto bo ta mira e kurpa kòrtiki. E ta bisa bo ku e un gadó ku mas e ta sinta mira un den MLB. Bo mester ta kiori na su estatura. Jose Altuve. Jose Altuve. E ta. Bo a pensa ta. Nos brother Alvis. Alvis. Ku respect. Tambe ta kortiku. Dor ku Altuve ta un tiki mas kortiku Sí, ya, mas chikito. Sí. Altuve ta di Houston. E team tambe ke ta den MLB ta ta Houston. Sí, ayer el hasi, el hay un turno so, el hasi kontakto tambe. Frank Moron, ayera. Un turno so el haña, sí. Sí. E partido detené momentáneamente. A e careta di e catcher. Frank Molon a dal un liña bon pa pitcher cu la resta di dope. Si, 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 si. Liña pa pa primer pa pitcher. Cu a kibra rally na momento cu e do abri na tercera Zay no no a gusta masha. E di cu mi mucho la spliké cu liña keda para e ta bis'é Si, cu ora e ta si, core. si, bo tin purá. Awe no mesun publico cu ayera naturalmente. Tur hende sa cu ora pariba cu pabou topa otro ta crème de la crème tin. Mester apunta ki wega crucial entre di den categoria minor Gino, entre di pariba y minor tabata Yenye. Pitcher aki ta baha bon, mi ta gos'é. Pero bo mester un bon catcher tambe. Se ora pitcher ta baha pipa, duru, bon stuff, ku kurvanan skerpi, bo mester un bon catcher tambe pa tene balanan, pa e por tira e balanan mas konfiá tambe. Sí, bo bo mester frame e bala. Sí. E lansamentu, bala ta baila ku e catcher. Balanan aki ta difisil pa ku'e. Sí, oh. E bala pika rekta. Cuando bo ta pidi rekta, e bala ta bin hopi lier. Ora bo pidi kurva, E bala ta pika, e bala ta bin menos lié ku bo tin chèns di drecha. Manera bo Hak bisa. e ta hak e bala. Sí. Pone mi kòrda Tumba. aña, sí, no, hake mi hake. Edwin Tomasa. Tomasa, sí oh. Hak e bala, hak e bala. Javery Feliz riba e tuma turno, den turno ofisial, basa por bola den su promé turno. Bon skina aki, amo strike kantá. Gosa Javery su futbol school fe guera mi ta waka. Si necia. Bunita mes. E ta luci ki futbol school e ta e prome bate riba e line up buscando su prome naturalmente pa loke ta e turno aki. Beite Pyro ta gust'é. Si, nan tin ocho base por bola den un inning. Asina si dificil, dificil. 13 bateador, ocho base por bola. Ta hopi, ha, hopisimo. Ta bira dificilísimo e ora ei pa gana. Sí, Neche. Sí, no, no. Tira pa nan bati. Tira strike. En todo caso, Gino, nuebe careda riba un total di un hit so. Sí. Ocho base por bola. Tanto wild pitch ku pass ball. Error. Vamos wak cuanto error. So nos tin un inning nos un para keto. Dos error. Sí. Despues di mitar inning, Pabao nuebe, Willemstad sero. Empresarionan, get ready pa bo Flow Business Mobile Plan di 30 gigabyte di data y yamada ilimita pa e seis islanan den Chepiland. Aplica awe mes pa bo Flow Business Mobile Plan di 30 gigabyte pa 149 florin pa luna y ricibi un smartphone Samsung S21 FE nobo nobo. Empresario, Be ready pa keda semper konektá ku bo Samsung S 21 FE nobo nobo ku masha hopi data i keda sendé sendé. Pa mas informashon yama nos awe mes na 9332 òf bishitá nos online na flowbusiness.cw. Término i kondishonnan ta apliká. Are you ready to stop justifying the heavy cost of owning your own data center and IT infrastructure? Introducing Colocation Plus by BlueNap Americas. Colocation Plus is a cost effective solution for more data storage, more security, and more flexibility. The best thing about Colocation Plus is that it offers you the 100% uptime guarantee of BlueNap Americas, the most advanced Tier 4 certified data center in the Pan Caribbean region. Now you can finally focus on growing your business. Visit bluenapamericas.com. Sí. Nos ta bek aki dan, bom di promé inning, ekipo di Willemstad atras ku score di 9-0 ta manda Juan Vaca, Cledison Martina i Lusink. Brian Lusink komo nan tres promé batedornan. Sí, nan a trese un kambio chikí den e line-up naturalmente. Ta e e shortstop um, di Zimmerman ta esun ku a bati promé bate kontra di Pariba. Juan Baca tabata terser bate. Awe e ta bati naturalmente. E ta lead-off man pa ekipo di Willemstad. Sí. Ruwensley Eustacia, manera Gino a bisa, el a tira ayera. E ta bin basta fuerte hom, el a tuma un doblete solido. Sí, ayera tambe el a tira, el a tira mustra ke tin bon speed. Sí, e karera ke el a tuma ei tabata shushi tambe. A mete un ERA di sero sero sero, dos tercio di inning tirá, un hit, un karera, karera shushi i un ponche tirá. E no ta, e no ta kontá den e top sinkunan tampoko pa loke ta trata e pitchernan ku Zaino a bisa nos. No, no, e nomber aki. Sí, e pitchernan top sinku di pabou ta Javery Felicia, Guardá den freezer pa djasabra probablemente Daniel Payano, Jose Lopez, Nahar Eustacia y Darwin Blanquicet. Sí, Nahar sí ta, Nahar por bin bek djadumingu si tin wega, no? Sí. Korekto. E bateador Juan Jose Vaca Castellanos e ta bishita e skor di e skol di Marnix, e tambe ta den groep acht, e ta tin e foto's naturalmente. Aña pasá tambe ta den selekshon. di Willemstad. Swing foul chino Oke completo. Sin tata ku mama tambe. Bisiña. Completo nos ta. Esi ta Atlanta del Alma, anto un ku mas e ta sigui ta bisa bo ta Albies. Swing riba un bon curva ei. Bon curva skina afó. Sí, un curva ka bai lag'é riba skina afó completamente, swing perdí. Clayson Clay Martina e ta awor aki el a kuminsá komo tersera, e ta pichando pa e ekipo di. Sí, un dje bon gadónan Gino. Sigur Hopi ku sí. style, por verwacht un batazo fuerte aki. Esei picheo Guidou. Sí, sí, dal abou ahí. Brio. Sí, sí, sí. Sí. E promé partido el a subida di un poncho un base por bola. Sí, nos ta wak e mesora aki. Sí. Ta bin prepará. E promé turno sumi el a poncha di dos base por bola. Sí. El a ricibi dos base por bola tambe. Un bon dia. So tin ora tin tin ta bisa ta tin un dia ketu, dos nada, Camila haña tres base por bola, nota tres careda. Para ketu. Filia tremendo ke men di wak e bateo so. No. Vamos tira fuerte. Sí, primera tambe, bon stretch, nechi, fango fácil. Eh, a ver, la pasa pa tercera. Sí, di tercera, José López Sánchez pa Rachel Cecilia, out number 2 ta kai. López, José López ayer a kuminsá den short. Na schuif en na mustra asina. Toch sigur Sigur. den short. E batidor ta Brian Lusink. Lusink a e prome wega a asumi un y nada, un poncho, un base bola. Sí, y el a bati prácticamente te abou den e alineacion di diesun bate e prome wega. E bo bisa djin un poncho, un base bola. Comentario, cifras, detaye, análisis. Estadística. Comentario. Diseño riba bo pantaya. Close up. Un close Te up. close up aki. Un close up y cámara di tercera aki. Anto bo seki, anto ora bo awor awendia tur telefon, tur television ta smart eh. Sí. Ke men di bo ta sende bo television bai YouTube, bisa nami extra Kòrsou. Kla. Kla bo ta, bo ta sinta wou wega riba un pantaya grandi manera ta MLB bo ta wak. Si e close up bo ta mira ku ta camera den tereno. Sí. Pues como ta wak MLB bo ta mira e camarógrafo detrás e batedor ora e dal un ron Sí. ku tur eseinan. Asina nos ta mes Claro koku ku nan. sí. Ta p'esei bo por mira e fanátiko tambe djasek asina. Sí. Base por bola aki. Mi yu di ku mi nan a pas'é na televishon ayera, tur hende a bis'é, mi di ku pasó ta extra ta tei, señor bo no ta mira bo no haña nada di. Traso pa tercera, fácil, fácil pa primera, out na primera di sinku tres Gino, out number tres ta kai. Sí, out number tres, solamente un base por bola. Nos twinning completo e partido nuebe pa nada ariba pa bou nos ta bai pa un break comercial djis nos ta bek. Dikon baka no tin ala? Mi tambe ke sa. Pero sa ku solamente ku un seguro di entiero di ENK nunka bo ta pera lokual ba spar i bo por haña interes. Bon di mondi muri bo ta manera mi. Awel, yama 738, 22, 27. ENK, e nomber di konfiansa! Sí, nos ta ban pa kabes di dos inning. Ekipo di Pabou gana ku skor di nuebe pa nada. Ta manda Jose Lopez, Javion Godfried i Kimani Tomasa komo nan tres promé batedornan. Jose Lopez a ricibi base por bola en su prome turno. Hecho un carrera no ta. E no tin turno oficial naturalmente. Base por bola no ta conta pa un turno oficial. Pero si e tunga naturalmente e tin un plate appearance cune. Te ainda mustrando solido na tercera Lopez. Pabao manda 14 batedor bati. Prome inning. Felicia bati dos bia. Sí. Te ora ei bo ta haña bo ku dolé kabé ku bo scoring sheet. Sí. Bo ta haña bo ta cross un tiki Sí, bai bi. un cruzas pone peil ku bien gos. Curva grandi. Curva dje grandi riba tres y nada. Sí. Ta ken ta call? Anto curva curva rapido. Anto Ku hopi preshon riba dje. Tin ora bo ta bo ta drai un kurva laki bai kai strike. Si e detayenan ku e hungadornan tin ku haña. Mi tabata serka di e e kuerpo tekniko di Minor. Nan si ta riba e hugadonan, riba e hungadornan. Javen Godfrey ta bin tuma turno, e ta catcher di Liga Pabou. E prome turno el a muri di sinku tres, di tersera pa primera tabata promeu den inner number Unu. Di unu i nada batiendo. Esei ta base por bola number Base por bola number nuebe esei ta ta. No, para ketu. Mucho hopi base por bola. Tira bala den. Pone bala gewoon laga pabou bati. Epa. I serka. Si. I Godfried aki ora nan tira serka dje ta keda wak e picher. Godfried ta tercer bate dos wega consecutivo. Tin un rason cu bo ta tercer bate. Bo mester tin un bate quick end. Bo mester por ta liga. E ta conecta un batazo cu e short ta coge facil. Un liña flow ey cu e shortstop di pariba ta coge relativamente facil. Si, out number un ta cay tambe tuma turno ki Miley Tomasa cu tambe no tin turno oficial. Prome turno a ricibi base por bola y a nota carrera den prome inning. Tomasa. Tomasa ta corda mi. Epa! Batazo solido cu ta pasa bai laga e shot di hit pa left. E bal ey ta dificil, ta hacemos nan equipo cu e bal ey. Si, si, bo mama esta ta cuek. O bira den banda y bo mama esta cuek, e bala ta bon topa. Mi a Si. midi bisa cu Tomasa ta corda mi masha riba. Edwin Tomasa? E no, e pieza, e pieza di doblere. E Si. pieza di doblere. Si. Bo ta bisa. Tomasa. Tomaré to, tomaré, tomando té. Sí, sí, eh, como esa, amo ta ma, un maestro den skibri con nan. Oro e ta haci pa short, short ta drenta, e no tira segunda, e ta tira primera tampoco. Bala ki, ah, un score infilit. Ora bo score hit, bo ta duna beneficio na loke hay duda. Sí, mi, Bo no ta ami, perjudica e short ah. cu un outfielder choice, bo no ta perjudica e short cu un error, bo no ta perjudica e batedor ki ta no hit fichi. E ta dificil pa bo bisa, maske bala pega den su man di un tiki. Pero ta dificil pa bisa si sera tir'é mes lesa ke koredor outo segunda. Se bala ta lento bati anto no a atak'é ku speed duro tampoko. Korekto. Bala straño bati. Ami ta bai ku hit, naturalmente e score ta disidí. Meskos ku bola ku strike. Tin ora score ta haña ku ta hit, abo ta haña ta eror, anto bo tin ku biba ki loke score tu, Si, laga nos e wak desishon ke tuma. Ke ta marka dos hit sigui, esaki ta un infilit naturalmente base ta yena ta bin tuma turno na Eustacia. Ayera ta tin hit solido kontra ekipo di pariba, awe ta batiendo di nada nada. Base o bola su prome turno y tin un kare anota. Si, e batidor ta haña fielder's choice. Si? Ku ta, si, Sanchez. E bala na Oscar ke keda pega den su wante. Si, si, fielder's choice tambe na subi boku den, si. Score ta disidí. Tin otro posibilidad di double play naturalmente. Dos bala, par di bala bati den kòl, si. Si, e pichi keda bon. Problema ta ku su lansamento asina rápido i ora nan tin ki desviá ku catchernan por bin kla kuné. No, nan por frame pa ten'é den zona di strike. Si, awor aki ta Vaca ta catchando, Juan Vaca. Ayera na hard esun ku ta bateando. E bala bela catcher aki. Bala bela catcher. Ta bai tin hugada aki nan. Tiro pa pitcher. Safe no. Bon kore di Lopez. Si e pitcher ta lat. E pitcher ta hopi lat. Hopi lat. Anto ki ora mi ta puntra mi mes si nan ta train nan e hugadanan aki. E mucha bo tin ku train e. I bo tin keda riba dje. Hende grandi mes. Ami ta coach hende grandi hopi. Tantu den baseball komo veterano komo slow pitch. Bo tin ku keda hopi tambe. Bo tin ku keda riba e hugada. Kada lansamentu bo mester un koe bisa. Tene ki dos out. Pero e hecho ku bo sa komo pitcher a dos kos tin ku bira automaticamente pa nan. Bataso bati kontrali banda pa segunda ku right bo tin ku sali bai primera, bai rebela catcher bo tin bia den duru. Korekto. Epa, si si. Strike kanta esquina di den. Manera ora aki mi ke tende mas, mi ke tende papiamentu ke koredónan. Si. Of mi ke mira, por ta mi ta tende te aki riba. Nar esta cha, nan ta yam'é Nar. E ta di Jandoret. Jandoret ta farfele ori. Si. E ta di Jandoret. E ta pitcher estelar. El a rabia. Si, e gusta call masha. Ora con bay bin e cuerpo tecnico tambe ta bisa e score. Abo e sali pa tal e seis aña ta splica. E score dies pa nada. Bo mesa umpire ta cuminsa hancha strike zone pe wega bay. Y por ta de palm no sa ke ta di Jandoret. Ta para riba ke pitcher aki ta para casi riba e home plate. Amo nan ta bisa un palabra di hopi na wapo caya. E e. Caba bay un skina den. Cu ta pasa e bola awor ta hala mas aden, bo ta hala mas afo. Si, claro, lo bin mas den. Si, awor aki ta catcher pidi aden tambe. E ta riba un plate. Si, e catcher pidi meimei. Oh, el a bay pidi, el a para asina paña base por bola. Si, e pitcher no gusta e call tampoco. Si, e ta bola si. Si, ta afo. Base ta yena naturalmente ku un out. Base for bola number 10. No, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Base for bola number 10 di wega. Si. Na base ta bini rap. Si, yu di Koostra. Si, den su prome turno hit by pitch. Alto. Awor bo a bisa e base asina rapido cruza cu ni umpire no bin cla cu di. Ranger Rap, mira ki un pantaya aki di Extra Deporte. Den gran forma. Nan ta yama el e rey. Den call trobe, den call trobe, sin forsa e e. Ey bo ta mira un bala bon coloca. E bala no ta niun tiki duro pero net net net. Amo probable ta dal den e base me bay laria. Si, no ta un no ta un bala cu un shortstop habil ta yeg'e. Pasobra ta un bala bati sin forsa den call e ta ta net net mey mey pero tur dos a keda wak otro. Segunda y short a wak hisa cara wak otro wak otro wak otro. Mira ta bisa un batazo straño. Ata repeticion, ata repeticion aki na mira aki wak e bala wak e bala. Ay na bala ta vervelend tambe Gino. Dal un up Si bule base. Si bala ta straño. Repeticion, replay. Pero atake footwork ta loke mi ta sinti falta di shortstop aki. Meskos e bala lento prome tambe footwork ataka bala. Aki nan meskos si tin bon footwork ta un bala lento ku un shortstop. Un un shortstop bon shortstop nos ku asina aki ku ta move bon e tin ku yega e bali. No ta un bala duro bati. Si e ta mas agresivo. Si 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 si. Para riba un punto di pia, sali mesora. Base ta keda yen. Apenas e di tres hit esei tabata dje. Si. E haci curva. Y Welly Payano. Si, base yen, conteo tres y nada. Tumando turno e ta di organisacion di Marchena. Mas carera na caminda, manera mi ta mira aki. Ya. Ta bai cas trempan. Pavano tambe ta Padres e ta gusta mira un ha. E wak e bon sigur sigur aki. Si. Trempan ta benta. Bisa ki di Monstaf pero di un manera forsa cu anda saliendo. E tin mai tira pa di strike bon. Despues manera awor conteo bo tin cu trata na pone bali. Si. Gewoon flip e bali den. Pero e ta bai, e ta bin pipa pipa gewoon ei den. Chèke. Ku tres i na, ku tres i un. Oa aki no. Si. No, maar nada, nada for granted aki no. No, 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 no. Bati. Ei den e ta bin. Bo por tin tres nada, tres i mei nada. Ei den e ta duru duru ta. E ta tiki, e ta tiki di malu tambe, su bala den gol ei. E por a sa ku un par yòut final naturalmente. Si, si, si. E no ta e team ku tin mihó defensa su tras. Sigur, sigur. Base ta yen, tin un out. Tres i dos. Base yen, un out. Presentando e pitcher, Gladison. Si, strike cantá e di tres, bon strike tambe. Y e iba ta mira atrobe, a pesar que tin tres y dos base yen, Gladison Martina no ta haci wega. Bin e ta bini den duro. Si, cu curva cu tu go tambe. Si. Manera bo di tres, tres cuart, tres y mei. Na bola bin e ta bin. Blankes, Blankiset. Piconazo. Bon kachay nan pa nos a tira ota kecha. Bo na hende chens di bai tras di e bala. Bala bin asina rapido. Tene kuenta ku. I seka. Tene kuenta ku e distansia ke e lansamentunan ku ta bini sesenta i piko mia. Tin picha den letra i ta bula shetenta. Ta bini e reaction time ta bira meskos ku MLB. Ta meskos. Di klei aki mes mester di banda. Si, sesenta i piko. E un cutter ei bola. Base ta keda yen tin dos out awor. Gino awe maña un potret un sorpresa ku potret di di mi ta den vijfde klas. Lagere school. Si, aña shete kuater. E personahe konosí entre otro Darwin Gregg. Tambe den klas ku bo? Si, La Roche ku ta havenmeester, Marlon La Roche. Nos tin tambe Angelo Martins, Human Resource, jefe grandi na Renaissance. Si, si. Angelo a bishita Mel. Sí, Angelo Mates. Sigur sa den fi den eerste klas lagere school te den brugklas. Nan a sigui studia ku nan a bai yag Juana hunga baseball. En todo caso, Angelo ta Dòkter Anders, Kemmer Brother, La Roche, Capitan, Loods. Asina. Darwin Greg Don Radio. Sí. A manda e portret pa mi yu na wak. Un nan ta haña mi riba e portret. Segun mi ta klase cuarenta hende. Na keda kiko? Cuarenta hende. Otro pase for bola. Otro lesa e nomber hè. Yo. Jansen Francisca Palacio. Omar Palacios. Tambe? Sí. George Chuk tambe ta doctorando di Dienco. Todo caso, Remy Pastor, mi primo, Bo compadre. brother, Sí, la cual extra. sí, tambe. Luigi Samson. Tambe. Sí, no. Sí, hombre. José Enriquez, meneer school, kai UWays. UWays. Sí, cheque banda. José Ali Feliz. E liefste di Santa Elena. Ta lief na Santa Elena. Wishi. Wishi, si, Wishi Santa Elena, si. Ta otro banda prome. En todo caso, nos a bin bek riba e nombernan conoci, dura nan poco. So de big ya, wega ta tiki banda di djesun pa nada nan e ta bai. Pero bo menciona cu e pa loco. Elvis Busquit. Bo menciona cu e pa loco Jeffrey, nan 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 ta sa bo edad, no mira oca nan ta sa cu edad e bo tin pero. Awel nos ta want'e rapido. Joffre Dominguez. Menciona esnan cu bo ta mira cu bo Aishel Hoy, Aishel Hoy. Tambe. Homber di di softball di Bandabou. Glencio Maduro, Centrale Bank. Doctoral, no sé na ke sa nan di man titel. Hopi titulo mes, tur. Casi tur. Tumando turno si Raichel Cecilia cu ta e primera base ta batiendo di uno uno. Ami tin titulo den beisbal veterano cu slow pitch. Hopi titulo, y Andrea cinco titulo sigur. Mi tin cinco titulo den sigui den beisbal veterano. Campeon, no calke titulo. Titulo, si. Awor nan ki tin doctorandos, ingenieur, meester. Ta parse mi malo, pero bola. Ashwin Leito, tin esei nan tambe. Hay otra band. Otra otra bandista. Renfri Cherries, colombiano, nunca mas a mir'é. Charlton Etobardo, polis. Todo caso, ban bewega. Nos ta directamente bibo for di Frank Curiel Ballpark, e partido Willemstad contra di Liga Pabao. E partido diesun pa nada, nos ta apenas cabes di di dos tin dos out. Otro lanzamento bola, tres bola, cero strike. Heineken ya Pabao a nota un total di tres careda, despues cu den prome inning a nota ocho. A manda dieskuater bateadó plato den promé inning. Bo por imaginá bo 40 mucha den klas, Gino? Mi por imaginá mi koe. Pase por bola. Nos ta piando hopi di nos ta bai bek den tempo. Ai 7-4. E coach ta sali. Terrence ta sali bin papia pa di tres bia y esaki ta bira tur cos pa Clay. El a mira suficiente. Clay a tira uno, dos, tres, cuater bas por bola permiti dos hit. Laga nos ban break comercial, Jesus ta bek. Empresarionan, get ready pa bo Flow Business Mobile Plan di 30 gigabyte di data y yamada ilimita pa e seis islanan den Chepilan. Aplica awe mes pa bo Flow Business Mobile Plan di 30 gigabyte pa 149 florin pa luna y ricibi un smartphone Samsung S21 FE nobo nobo. Empresario, be ready pa keda semper conecta cu bo Samsung S21 FE nobo nobo cu masha hopi data y keda sende sende. Pa mas informacion yama nos awe mes na 9332 of bishita nos online na flowbusiness.cw. Termino y condicionnan ta aplica. Are you ready to stop justifying the heavy cost of owning your own data center and IT infrastructure? Introducing Colocation Plus by Blue Nap Americas. Colocation Plus is a cost effective solution for more data storage, more security, and more flexibility. The best thing about Colocation Plus is that it offers you the 100% uptime guarantee of BlueNap Americas, the most advanced Tier 4 certified data center in the Pan Caribbean region. Now you can finally focus on growing your business. Visit bluenapamericas.com. Sí, nos ta bek akinan directamente for di Frank Curiel Ballpark riba pantaya di Extra Deporte. Nos ta mira e coach Laufer, Terrence Laufer combersando cu e pitchernan y e manager cu ta Kevin Offerman, Overman. Ta canando bay dugout. Close up akinan, mira aki close up banda di dugout di tercera nos ta mira si amo Ringomar Wow Rap hunto cu su hungadornan Blanquicit su yu Ranger Rap. Y mañan ta candela Gino. Si, mañan e sistema cu Pabao a los awe aki. Si, si. E cos mañan ta bira eng. Si. E ta bira eng mañan cu Dios ke. Si, y. Y por ripiti no, mane aña pasa Pabao a sali gana pariba cu score di cinco nada. Pariba bin bek gana un pa nada, forsa un di tres wega e ora ey. Caminda Correcto. se a caba dos pa uno a fabor di Pabao ke bini. Fácilmente ku Pabao gana sinku nada ta meskos ku ayera ku Pariba gana seis pa nada. Tur kopo pasa. Sí, sí. I manera nos a papia awor di e top pitchernan, Pabao tin tur su topnan pendiente pa mañan ku eksepshon di Nahar Eustacia, no? Sí. Korekto. Darwin Naya por tira mañan. Sí. Daniel Payano. Javery Felicia ku lo ta e sorpresa ku tin eksperensia di Williamsport, Jose Lopez tambe. Pariba no por usa Arsen Silva tampoko. No, esei so. Esei so, Sí, esei so. korekto. Esei so. Sí, So la nan a varia e pichernan durante prome wega kontra Liga Willemstad. Si nos por bai bek na e wega ei. Ansano a tira un i un tercio. Correcto. Gianiro Martina a tira un i dos tercio. Damien Davalar dos tercio so. Michendrick a tira un i un tercio. Si bo wak e lanzamento nan a tira. Leuterio a tira 20 lanzamento. Ansano a tira 47. Sí. Sa esun ke tira mas hopi. Sí. Korekto. Bo tin Denson tambe ke drenta tira Si bon. Asano a abri mi ta kòrda, si, korekto. Asano a abri tur e pitchernan a tira tiki bala dje. Si, Denson a sera, tira masha. Denson tambe ta bon pitcher. I nan di nan tin nan arma sekreto ku ta Max. Korekto. Max ku nan no usa tampoko. I nan manager ta un gran pitcher. Loko loko. Bal ta baila ke catcher. Si Kevin picha bo mira e cambio Jeff. Ta nos check e cambio mesora aki. Nan anuncia seis nuebe ta e picha. Nos wak e. Swing den bashi di Sanchez. Sanchez ta tumando turno of Petronilia? Ocha ke. Si mi ta Petronilia. Un fly alto ku ta bai den teritorio foul. Si, completamente di foul. E catcher tambe ku tabata ta di Willemstad ta e catcher Vaca tambe bai left field back. Sí. Nan manda e nan manda Hansen ku a kuminsá bin catcher bek. Basta ta ketu bayen. Petronilo ta na bate, korekto, 23. E tin un ponche ricibi awe ta batiendo di uno nada. E ta right fielder. Ma mira Van Petronilia, ma mira Tio Tio ta gana rond aki den ayera. Mi dje son ta famia Tio Tio Petronilia. Alvionar. Alvionar Tio Tio. Mucha ke nomber aki, tin mas hende ke nomber na Kòrsou. Tio Tio of No, Alvionar. Ni dos ni. No, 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 no fácil. Tio nos konosé, anto. Di un dje dos nombernan mi kisas niun hende nan. Difícil. Kareda no ta akinan pa rap. Pero e mirando e nomber di Tio Tio, Alvionar Petronilla aki mester su familia tambe ta Ilvionan, Ilviandro. Sí, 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 nos a bay check esey. Tin un parecido di otro Ilviandro cu Alvionar. Ruwesley Estacia cu ta e pitcher ta bin tuma turno pa ekipo di Pabao. E ta di tera cora. El a ricibi base por bola den su prome turno. Sí, e wega naturalmente nos ta papia un tiki pasobra e pitcher aki ta trata na pone e bala pero e bala no ta bay strike. E no ta bay ta tirando mane Martina cu ta baha pipa pipa. Esaki ta gewoon plaats e bala pa strike. Dey. Bon bon. Ki su fam ta ta Jeff? E pitcher aki? Sí. Cecilia. Cecilia. No, no, Cecilia, sorry, sorry, Maduro. Rijaden, no, nos check e. Proba aki. Rijaden Martina. Rijaden Martina, ta pira pitcher number Check 5. la, nos wak e number mesora, Gino. Ta pitcher number 5 di nan. Sí. Seis, nuebe. E ta pasa ku Willemstad ta ta pone e line up sin e number dje hungadornan. Korekto. Si e ta brua nos un tiki. Ruwensley Estacia di Tera Kora esaki ta e hungador aki representando Tera Kora naturalmente den selekshon. E ta bishita Colegio San Jose. Si un bala basta seke el a konfia hopi. Don dje poko hungadornan ka bisa mi na e ta wòri masha ku ta hay un team di MLB tampoko e ta su mes. E mes ta kana be vèld be hunga beisbòl e ta su mes. Si, keda trankil. Ta manera hungador Kevin Rosina, MVP di tur nivel di Senior League, kampion mundial, MVP di mundial, tira tur weka. Ora bin bek e dia no a beisbòl mas. Sí. James Cole Kla. riba dje. Sí, no a beisbòl. Anto ko ko di aña pasá? Aña pasá ei. Tata tin un hopi aki muchi. Tata Terry Rosina, superstar di futbòl. Sí. Den kòl. Bataso pa Short, Short kuné. Tira pa primera. Out na primera. Sí, el a el a el a serena pa nan. Sí, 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 umpire tambe, bo mesa, tremendo. E tambe ke En bai kas. todo caso, en todo caso, bastante carera trobe. Un, dos, tres, kuater, sinku ami tin mas. Sí, sinku. Ta diestres. Sí, no, nuebe ku sinku, dieskuater carera, Nuebe tres nan ta tin den promé ine. Sí, dieskuater carera, tres sin sero eror pa Pabou, sero carera, sero hit. Dos eror pa Willemstad. Despues di un inning y mei, dieskuater pa Pabou, sero pa Willemstad. Di kon baka no tin ala? Mi tambe ke sa. Pero sa ku solamente ku un seguro di entiero di ENK nunka bo ta pèrdè lokual bo a spar i bo por haña interes. Bon di mondi muri bo ta manera mi. Awel, yama 738, 22, 27. ENK, e nomber di konfiansa! Sí, nos ta bek akinan directamente for di Frank Curiel Ballpark cu un partido caminda e equipo di Pabao ta dominando comodamente cu score di 14 pa nada. Un Willemstad Contrali na loke nos a mira djarason ultimo, pero en todo caso nan lo manda ke men di Willemstad lo manda Albert Albert lo Consolo Laguerre y Olangelo Zimmerman. Si, a ta repeticion akinan, tremendo replay, amo tiro a primera. Si, bo, bo. Drogo de mire bale si el ataca. Si, el ataca bon. El hombre bon, si. Si, si. Vale la Bale pena. si el ataca. E chief e umpire na primera wame. Isla man derecho na área. Esta Out. mas bom. Tremendísimo. Esta mas bom. E mihó call dje wega. Tenda di serie. Si. Pues ya razón de arriba. Los consolos de Si, bateadores si. de segunda base di ekipo di no, di ekipo di Willemstad. Gusta masha. Sai cantá, esquina de afó. No gusta masha. Chief umpire de Palm, Carol John De Palm Jr. Na primera, Karate Kid Sandy Martina. Swing foul atras. Lo consolo ta un djesnan ku David tanta Jesse di Sint Jacobs. Tanta Jesse na opvang di se ban train baseball un tiki, el a bai kuné. E ta Padres. Den MLB ta gusta wega i Padres, yongadó ku mas ta sigui den guy ke shift. Juan Soto. Muy bien cosa que ta haciendo. Ergete. Lanzamiento bola afó. Sa sa chief e umpire na primera Karate Kid. Nunca mira un gato sali bai riba dje, porque tin nomber, no? Karate Kid. Sa mira un gato bai riba dje, otro umpire na. Por ta hou di nik, por ta hou boy di un pie di un meter, pero Karate Kid ta Karate Kid. Ya o sa Jeff. Ah, awor ki boy ki tu botinha mi box do. Si, si. Bij naam no. Wat dat nomber nechi. Jeffrey Curly, pero tem un cos vervelend. Un cos spantende. Si kibra hueso, kiko ta? Piliu. Choca. Un out na momento cu lo consolo ta swing de bashi poncha pa un numero 1. Jaden Langere cu a cuminsa como pitcher, ora ki ta primera base, bate dos lengo ta esun cu ta tomando turno. A comprende cu e regla ta bisa cu tres inning, Jeff. Tres inning? Dje cinco Ah, carrera. si. Dje cinco carreras, segun mi ta bira manera un Si. kind of a blackout Si. thing. Bo ta cuminsa nara feo aki, si no bo no un chance nara wey. No, no, dal bay no, dal bay no, dal bay no. E bateadornan ta mas tanto loke ta duele, Si. pasobra significa cu tur bateador probablemente di di Willemstad no ta bay e turno. Si, si. Si pabou bin otro inning, basta un par di carrera. Nan saca nan despues un dos tres. Ta keda un Sí. tres bateador ni cien turno. Sí, pasobra nan Pa ta cuater. 12 bateador. Anto ta un dos tres aki nan, un dos tres un bia mas ta yo. Sí, ta keda un pa dos ni cu no Sí, ta sí, e ta, turno. sí, sí ta laf. Bola Base por cuatro, bola. sí. Sí, base por bola, ta bon. Dona un chance. E eki ekipo di Willemstad no tin ainda bati. Den wega prome nan no bati. Sí. I e wegi nan basta tur dos be den prome nan bas por bola awor aki bas por bola. Orlangelo Zimmerman e shortstop ta bin tuma turno. Zimmerman parse mas tanto yendo red boki Samina aki. Sí, ta no sede nan. El a bai di tres y nada cu tres ponche den su primer partido. Sí, e tata lead off man. A, E picha bon, sí. Sí. Awe na mand'é number shete den line up. Cuartico chiquito. Orlangelo of Orlangelo Zimmerman. Chelo. E ta bishita Colegio Chayo Willems den Groep 6 e ta. Tek. E fervelo. Pa right ban di nos container haven. Container. E ta den, yega haven ainda. E tambe ta forma parti dje organisashon di Sint Jacobs. Kasi tur hungadó ta di Sint Jacobs. Ta tres nan ta tin di traisero, un a kai afó, nan keda ku dos konga ku traisero. Swing foul atras. E team di minor di Willemstad ta hungadónan di Monte Carmelo so. Sí, no? Sí, Jaguar. nan a bon, sí, Jaguar, Sí. nan a bon, nan a bon mes. Sí. Nan por tende hopi di nan e letter. Y otro nan e pase cu Willemstad tin 5 pa 6 letter, nan di. Asina no como de. Foul, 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 sí. Swing, foul. Mientras tanto, tin un out, un ponche pa Lo Consolo. La guerra ya va su bola, Zimmerman bringando su turno naturalmente, shortstop di equipo di Willemstad. Nada pa Rico score 13 pa nada. Time PD, time PD. Umpire na segunda da De Haak, nos a bisa hoy primera. Ta Karate Kid Martina. Swing den bashi strike di tres ponche. Ya komo bo bisa ku Karate Kid su roepnaam toch? Martina su Sí, su fam. bijnaam, sí. Nan ta bai fácil riba dje. Ami ta ami ta bira Curdy Boxdo Valerian. Sí, sí, sí. Na tercero tin Candido Adamos como umpire. Swing den bashi. Na base Hansen. Sí, Hansen de Sunka mishi ke bala mas mihó de promé wega. El a kasi, kasi, kasi hè. Un hit. Ta kòrda ku e filedó na primera Frank na bula ku e bala e segunda base Modelo a pasa di patras pisa na segunda. Completa out. E esun kamishi ke bala mas mihó. Epa, tiro pa segunda. Ma gosta, ma gosta Moron ku el a zwaai e wante, hombre. Sí, hombre. Koki bala El el a pone ripitishon. pa e pensa. Claro, e koki ta bala ripitishon. So nan no verwacht e koredor roba No. ke score aki, anto el a yega e bala pero el a mustra bon man einan. Sí, el a saka e man. Den kareda saka e man anto hasi manera el a el a tek. Sí. Nan yun ta atento, nan verwacht e tòl, nan mente ta un tiki leu. Koredor na segundo, e posibel kareda kinan pa swing den bashí riba un rekta, ponche. Out number tres ta kai aki, tres ponche e pitcher Eustaquia a tira y un base por bola. Despues di dos inning completo, Pabao dieskuater, Willemstad sero. Hey Jeff, ami di. Empresarionan, get ready pa bo Flow Business Mobile Plan di 30 gigabyte di data y yamada ilimita pa e seis islanan den Chepiland. Aplica awe mes pa bo Flow Business Mobile Plan di 30 gigabyte pa 149 florin pa luna y ricibi un smartphone Samsung S21 FE nobo nobo. Empresario, Be ready pa keda semper konektá ku bo Samsung S 21 FE nobo nobo ku masha hopi data i keda sendé sendé. Pa mas informashon yama nos awe mes na 9332 òf bishitá nos online na flowbusiness.cw. Término i kondishonnan ta apliká. Are you ready to stop justifying the heavy cost of owning your own data center and IT infrastructure? Introducing Colocation Plus by BlueNap Americas. Colocation Plus is a cost effective solution for more data storage, more security, and more flexibility. The best thing about Colocation Plus is that it offers you the 100% uptime guarantee of BlueNap Americas, the most advanced Tier 4 certified data center in the Pan Caribbean region. Now you can finally focus on growing your business. Visit bluenapamericas.com. Nos ta back directamente for di Frank Curiel Ballpark. Nos ta bayendo cabes di tres inning. Pabou dieskuater pa nada nos ta bezig ta check e karedanan sigur sigur y nos ta pendiente pa nos kaseta di e parti tekniko. En todo kaso ata repetishon ta bin replay ta bin aki ta mira kinan si ata e hugada inteligentenan di y ta manera ta manera ku ta sigur ku el a taxi ata es lo ate. Si ta manera el a mishi na e pia. Y e corredor, bo ta mira ese corredor su reaccion. El a manda mishi na e rudia, e rudia links. Si, el a bin mucho confiabel. Si, nos slow un tiki mas tambe, te repeticion ta bini trobe. Hey! Ese corredor tambe wak mane, hey, bawake. Si, si, si. Mane ke bisa umpire, bawake. Ey, arache, arache. Si. Si, el a bira bo confia bek tambe. Tremendo trabou di nos tecniconan. Tremendo. Si. Un placer bo ta nara comenta. Si. E sigur pa shotnan, e informacionnan cu ta bira riba pantaya naturalmente. Encabeza pa Luis Curiel, nos amigo Ruseño Sambo, Elmerick, neta awe, Daisy. Si, na sconde awe. Sí, no? Mucho den, mucho den público, cámara den cariente por ahí. Na bise bay rust. Tremendo trabou di nos cameraman, ángulonan, manera ta koe wega. Bon shot. Moron, esun ku ta tin hogada awor di replay. Te ta tumando turno Frank Sí. Moron. Sí, ta mustra bon sigur di su mes den shot. Ke mira en par di bala pa wak. Sí. Konta para pa mañana. Mañana, ay mañana. Ay mañana ta kosnan ta eng. Ta ken tabata hasi kos ei e bisa asina? Ta kumida Futbol. Carlos Gonzalez a ta si Carlos Gonzalez no e swing baseball ay mañana. Si den futbol. Den mi futbol si nos di futbol di Kòrsou si nos no ta papia dje. No nos tin ku want'é. Want'é fecha aki. Si. Si no F ta kuminsá drenta. Si laga nos ban. Martu Gans aki den Luis Cruzen bai laga nos. No no. Liña solido di hit pa center. Pakiko pakiko no tin mester. Dikon? Bai den segunda. No tira. Si asina. No ta tin niun rason tin ki wide. Esey ta loke mi ta splica Clay pitcher e ta tin schafe un tiki a tin schafe un tiki Uit ke partido e score ke ta aki no tin niun niun pa e e pitcher a tira catcher sa mes Pa tira pa catcher anda pa cosa bo mi di batedor a leu gewoon pa nan cambia bala no ami ta bezig ta wak mi shit akinan batedor ta fake batted box chief umpire ta kab'e bou bala bin. Ata ripitishon akinan. Swing den bashi. Ata ripitishon aki mira ki no tira, mi a bisa no tira. Anto akinan si liña solido pa center. Epa. Tin yun pa kiko, yun pa ke score mane wega te ante pitcher poniendo bala. Si e pitcher pone bala asin ta mami sa kau si. Pero pa bo mira kon bon Curva Moron. grandisimo. Moron ta handle su bate. Bala pone straight back riba bo. Pa riba kon riba e pitcher back di hit pa center. Javer Javery Felicia ta bin tuma tur. E ta lead off man ta batiendo di un nada. Base por bola anto el a muri di kuater tres segunda pa primera den su di dos turno. Mundo pone mi kòrda Charlie Moron. Baby Drag Race aña shete pico. Cincuenta aña pasa. Ora un hende pasa den bario race auto nos ta yama nan Charlie Moron. Ta tin defunto Paul Wedervoort. Ke mas ta tin? Techi de Boer. Awor ke unico Charlie ku tin ta Charlie Merit. Sí. Sí, e ta pone. Javery Felicia ta e unico hungador ku a bin bek den seleccion di pabou. Fredo Miller, Fredo Miller no. Cual si? Fredo Miller, esun ku lo boldo ku auto. Auto boldo mei diesinku bia amo sali ileso. Fredo Miller. Paul Wedervoort. Yo. Nou, esa varia un tiki aki, bo Boa memoria, Jeff. Sí, yo. Marquito Ruiz. Sai bin kore auto ku diesshete aña. Bin bari tur hende kinan. Bat banana. Fly! E bata pika! Bata pika. Si, e ta bira hit. Si. E segunda base no a demostra ke ta domina. Si, pero e. Bo traina primero tambe. Si, e ta un turno preocupante si pa e manager. Bo mira bo miyo bateador ainda no por dal e bala cu autoridad. Si, a tene a tene play trobe aki. E time. Si, e tercera base be mara Feter. Kit Martina. A tene play. Kit, Kit Karate Kid. Karate Kid Martina mesora a canta. Si. Time. Un bista tras di home plate aki señor Benepina. Cos di boca dushi, nos bisa asina. Papia kende pinda bo aki, hende ta rabia cu nan. Jose Lopez, e tercera base tomando turno. No tin turno oficial, dos turno, dos base por bola, tin dos carrera anota. Sa ke bate bon bo den chino. Swing, foul atras, parti di primera. Mi ta pensa e pitcher ta tirando mucho lento pa nan paso Javery a luci maos riba e lansamento slow slow ey. E lansa e batazo aki tambe di Jose Lopez. El a luci un tiki maos riba dje ke di por ta nan costuma ki lansamento asina lento. E ta poncha nan, e ta poncha Lopez. Bon pensa si ami ta ins pasobra ta asina e pitcher nan tira den MLB ora wega bira den di dieskuater bate fly kinan e segunda e nan bo ta mira e no tabatin dominio dje bala. Sí, lo bai ku un poko miedu inseguro riba dje. Tin un out, Javen Godfrey ta bin tuma turno, batiendo di dos nada. Swing. E pitcher ki ta varia so tin ora e ta tira un tiki mas duru. Caba e ta tira un curva slow slow. Lento. Sí, manera ora e wega bai firma den MLB nan ta manda hungador di posicion bin pitcher. Correcto. Anto mi ta jammer ta tin un aña pasá of ta dos aña pasá un bateador mexicano of ta venezolano a sali duru den Chicago White Sox, mi no kòrda e nòmber awor aki, bai seis seis, un hungadó ku no ta Pichi ta bin picha, el a dal e un ronda, a tuma e masha normal. Caba tu carera asina. Ay no. Cos di no di. No por tene, no por tene un chance. Unwritten rule. Si, ay no. Un par di unwritten rule no, cu mi ta completamente contra di nan. Nan a bisa nan, let the kids play awor ki hombre. Se guy yòn aki tin kuenta ku wega ta 12 man a dal un ronda ta pep riba bo ku kos. Ta tin aña sa ku ta Mike Trout a dal e un ronda ku ta ta unwritten o unwritten. Ku un pitcher tirando riba tres i nada, grand slam. Un pitcher no pitcher, un pitcher di hungador di posishon. Tatis tambe a dal un ronda asina, ta tin basta di na question e kos e merikanonan. Latino. Si. Mi ta bay sigui wak ku mi ta haña ora e merikanonan tambe ta hala un asina. Ki ta pasa? Si. Un bataso di foul ban di nos container karga ku waya ku pantaya. Luis Curiel, Luiseño Sambo, Elmerick. Nos venezolano mi ta acorda su nomber. Dje grandi nan tambe. Su aña nomber nan beki di Luis. Di tur hende. Sea un curva straño aki nan. Den publico e bala aki a bay. Si bala lento ta ta coge nan. Si ta bo pone un shot dje den coño nan a core pa e bala. Nan ta hari. Nan ta contento we. Mi corda Rudy Plata hopi hende ta contento hopi hende ta contento. E kantika mi ta kanta ora wega tur hende a hincha esun. Nos ta bo sa dje. Claro. Como mi tambe con Andrea. Si, si, contento. Junior con Andrea prome aña, aña 96. Así wega. Javen. Sali bira campeón. Mesora. Cami eh, te ballpark o te bira ballpark di Little League. Correcto. Trae cero. Lata, lata, Gino. Como para qué to? Yo no pasa Gino nada, o sea, gaya Andrea. No, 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 no. Gino. Kaya me do rumana Jeff. Gerald Roland Martina. Mi, eh, nada mas miñó. Atraso pa short. Short pa Bon. Tiro pa segunda. Echi. Out. Di vuelta pa primera. No tin tiro. Bon, bon, bon. Bon, bon jugada einan di Orangelo Zimmerman pa Albert Loconsolo. Nan a logra saca un out. Mientras tanto un carrera mas a nota. 15. 15 ta blackout. Sí, así nos a comprende. Tres inning. Pero Willemstad mester bati si. A bate Tomasa. Si, Tomasa ta tin e bala bati ku mas outoridat. Rato pa short. Short kuné. Tira pa primera. Out na primera. E bo ta mira e ponemento di bala. Si, pasobra bo ta train pone bala pone. Bo ta train bala duru tira. En todo kaso, un karera kinan. Pa ekipo di Pabou pa nan yega na e gran kantidat di diesinku kareda despues di dos inning i mei, Pabou diesinku, Willemstad sero. Empresarionan, get ready pa bo Flow Business Mobile Plan di 30 gigabyte di data y yamada ilimita pa e seis islanan den Chepiland. Aplica awe mes pa bo Flow Business Mobile Plan di 30 gigabyte pa 149 florin pa luna y ricibi un smartphone Samsung S21 FE nobo nobo. Empresario, be ready pa keda semper konektá ku bo Samsung S 21 FE nobo nobo ku masha hopi data i keda sendé sendé. Pa mas informashon yama nos awe mes na 9332 òf bishitá nos online na flowbusiness.cw. Término i kondishonnan ta apliká. Are you ready to stop justifying the heavy cost of owning your own data center and IT infrastructure? Introducing Colocation Plus by BlueNap Americas. Colocation Plus is a cost effective solution for more data storage, more security, and more flexibility. The best thing about Colocation Plus is that it offers you the 100% uptime guarantee of BlueNap Americas, the most advanced Tier 4 certified data center in the Pan Caribbean region. Now you can finally focus on growing your business. Visit bluenapamericas.com. Sí, nos ta bek akinan despues di algun uso comercial directamente for di Frank Curiel Ballpark cu wega number 3 di playoff Little League 2024. Pabao ta gana cu score di 15 pa nada y esaki por bira e ultimo chance pa Willemstad. 15 pa nada ta blackout, 10 pa nada of diferencia 10 careda ta knockout. Tin un cambio di pitcher pa Pabao. Mi sa si bo por check e number 23. Sí, nan a Petronilia segun mi, nan a anuncia awor oficialmente. Liviandro Petronilia. Tio Tio. Tio Tio su famia. Sí. Nos ta kere anto. Petronilia. Y na bate ta bini Girigori. Rey Viangelo Girigori. Lanzamento, basta stijf, bola afó. Petronilia tambe ta un di esnan ku ta mustra manera ta pak e bala basta bon. Dos bola serka serka. Ocho Di strike. bateadó a bati pa e ekipo di Willemstad, ta nifiká si nan saka un dos tres e de laatste bateadó Judrin Martis. Si wè kaba dje sinku nada pa Blackout ta keda sin e turno. Sí. I ketu bai buskando nan promé hit e ekipo di Willemstad. Sí, e pitcher ei ta skerpi, el a keda serka. Dos ta ta bola, dos ta ta strike. I no ta konta den e top sinku nan, manera nos a bisa, ta Jevry Felicia Payano. Swing den bashí, strike di tres ponche. Felicia Payano, Lopez, Eustacia, Planquisette. Pauleta, Kishendry ta bin tuma turno, e ta right fielder. Bòm di tres inning nos ta akinan. Wega ta kasi terminá. Na manera nos ta bisa hoy na. Sa ke pitcher tira aki? Ye ta un beda bero. Sí, sí, sí. Ey tin. Na no ta tin hit bati den prome wega kontra di pariba. Te ainda tambe tampoko no tin hit bati kontra di pabou. Sí. Pabou bati sinku hit aña dje sinku karera. Nos mester bisa si ku Willemstad ta defende muchu mas mihó kontra di Pariba. Si. Un wega muchu mas mihó nga. Anto bo a spera mas konfiansa, mas mihó awe. Si. Ta dan di dos wega. Ta loke m'a papia tambe di Pabou, no? Ku e promé wega, promé wega bo sali kaminda un a dos so di ku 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 bo bisa di di eksperensia. Djain promé ku ta djei rin Felicia e tin a sali un tiki nervioso kon di pariba. Awe bo ta sinti ku bo ta un wega tòg un nivel un tiki mas trankil. Bo ta kue bo konfiansa ku mañan manera bo ta bisa basta rato Jeffrey. Kandela den pipa mañan ku Sí, djis kandela aki den. Nos a anunsiá e gai di brandweer kaba, e hefe nobo Trump. Hasta Regina tambe ta bin ku su eksperensia. Pase por bola. Sí, e ta ta di tres bas por bola ku nan ta risibí. Esei ta pone ku si double play no kai, tur ta un turno sí. Sí. Awor aki. Paso Jeff Cora, si bo no filia, bo ta bati so. Si bo no bati pa bin vèlt, práktikamente bisi uniforme bin kalentá kla. Korekto, Gino. Wanneer bo ta bisa? Paulette ta bin bati. Cushendry. Pauletta. E Pauletta bala nan ta pone mi kora mas siendo Dominguito. Nos a kita Maduro. Pauletta e basu bola. Korekto, si, korekto. Pauletta e basu bola. Gerald Maduro. Gerald Maduro. Como de que tata tambe ta bin ku un team otro ahí de Willemstad. Maduro, tata. Ok. So aki Gerald Maduro hasi. Un di nada. No tin un base por bola, un ponche. Sí, señor. Ponche, pero ven que wak ya Siguió, se fue. Se fue. Y último probable bateador. Sí, el año, el año chance. Hecho ku ta tin un base bola, e number 12 riba Sí, line-up. sí, correcto. Jurdrin Martes. Jurdrin Martes ta ta reserva na momento ku e bateador. E hungadó ka kai afó na último ora di Willemstad. Ora nan a hinka Judrin Martes ora e komo esun ku ta reserva a subi lista. Sí. Epa! Ta ke basi? Ta wante Check bate, swing. sí. Sí, i de Pablo subi tereno. Final dje partido. Pabou ta gana, buskando e konfiansa bek. 15 pa nada. 15 karera, 5 hit, 0 eror. Pitcher ganador naturalmente ta, ya, Wesley Estacia tirador sine. Abridor ta Petronila mes tin chance di gana wega. E abridor mester gana un kantidat di inning. Ok. Esei ta e situashon. Rap a bati di uno i uno komo e mihó batidor. Cecilia tambe di uno i uno. Aya banda, sero karera, sero i tres eror. E pitcher pèrdedor naturalmente ta e abridor ku tabata Gerald Maduro. I Willemstad no a logra bati ta trobe. Aki nos ta mira e sistema di Little League semper na final e hungadornan ta saluda e fanatico tur dos banda den compania di umpirenan, umpirenan da pal. Nos ta mira tambe Karate Kid Sandley Martina, nos ta mira De Haak y Candido Adames. Candido, bo duna un yu nomber Candido awor aki? No. Ta problema No, no, no. grandi na skol. No, bo ta buscando problema grandi. Sí, en todo caso, te pa abao no sta, pa abao no sta. Sí, mañana Sí, ta sí. candela. Candela, aki nan ta banda completo, pa abao ta pa abao. Sí. Extraño, no a bira un tradicion cu e banda di tercera ta di pabao, ante e banda di primera ta di pariba. So ora sa pariba un gocon di Willemstad, e fanaticonan di Willemstad sa cu nan tin cu sinta banda di tercera. Sí, den momento nos ta mira hungadornan bon shot aki nan extra Sí. bromando cu su cameramennan. Y nos ta mira Triple A tambe, consehero mayor di e seleccion tambe ta Low subiendo Senshi ta, veld. Low tambe. Low Celestina. Low Celestina. Sí. Heavyweightnan di añanan 2003 bin ariba. E kos a bira serio. Sí, e kos a bira serio. Si nos por ku un shot mas patras e kamera di CAT. Sí, Sí. Triple A ku su kason pretu Sí. na telefòn manera ki kustumber. Kai si ku ta ku Frank ta papia tambe. Sí, Frank nos ta Curiel. mira Low tambe. Akinan un bista for di e kamera di di primera. Sí. Awor ta ku dos hende Triple A por ta papia. Of ku Frank Gurriel mandando un mensahe p'e. Of ta Jonathan Of Schoop. Jonathan Schoop. Sí, nos ta mira e cuerpo tecniconan un reunion bastante serio nan. Ate highlights nan aki bunita hombre extra hombre aki. Sí, sí, te bala Sí. den, bala no ta duro pa ti, pero la pasa net, net, net riba e base. Correcto. Sí, nos ta hañando e highlightsnan mira di e partido. Ate batazo aki ku un batazo lento pero net net bon konektá òf bon koloká. Sí, manera ora mi bai kas ora aki, dal un baño, dal dos nechi pan, sende mi televishon, pone na YouTube, wak e wega ripitishon riba pantaya grandi. Sí. Out dekretá einan Sí, sí, pa. ei, ei, ei ta tin Sí. un dansa chikí. Sí. Un ripitishon. Sí, pero nos tin ku wega lon kaba, bon bon. Sí, bon bon bo ta Sí. Karate Kid. Swing den bashí akinan. Sí, un wega un mano so. Sí. Un wega sali malu ku bastante base por bola. Fe promé. Sí, tabatin problema di base por bola, base por bola, di ora nan tira strike di sinku tres, tercera pa primera despues base por bola, despues tercera bira su error, base por bola, hit by pitch, base por bola, base por bola, hit shete. Asina hit shete ke mira hit pa left. Bo por splika tambe. Bo sa ki mari, esaki ta te hogada ku no ta bo. Sí. Yun pa kiko tira primera kinan. Wild e tiro dune un Bai base. bini. Como ta net net e careda di blackout. Tremendo rap pop. Si ta Moron, mira. David. David Moron ta mane. Pone su show ey. Si, ta mane bo sa. E no ta bini piscando, Bon capa it pa tipa piscando. center. E bon it pa tipa center na. Si, mira aki tira tira aki nan. Mira aki bala pasa masha duro me bay. Moron ta bay segunda. Si. Y Bon si bo sliding tambe. Bo sa ki mi a repará masha poko, m'a mira ku e hungadónan di Willemstad. Tabata ta consumi. No, no riba un rest. Si. Na ereccion mes bo ta uma un tiki ta move, pero. Ata Il John Martina ta papia. Si. Bo primo tambe tin nan. Si, Biggie Boy. Biggie Boy. Biggie Boy ta assistant assistant trainer. Si. E ta e batting coach di Celestina. Sinta ahí abou, mi ta kere triple A kai combersa cu Jonathan Schoop. E tambe a la seca. Si, nos tin esun na geel bisti na Boston ey. Si, esey ta Biggie Boy. Biggie Boy. Jendrey Pereira Dotanque cu lo bay World Series di Little League na 2003. Kla ke tambe un Biggie. Nos tin tambe Rinjomar Rapp. Eynan nos tin Iljon Martina ta papiando duro ke muchanan. Papiando durísimo ke muchanan. Sí, Esey ta Iljon Martina, si. Sí, ayera tambe te tabata tira es prome speech. Sí. Ta mustra un cos ey. Sí, nos ta scuchando atento. Nos ta mira ke mi ta mustra como mester bati rap. No si wak den veterano ey. Celestina tambe. Sa veterano. Zay no scucha so. Celestina tambe ta mustra. Mira aki un clinica completo aki nan. Falta Shonaya de Castro. Si, si. Si, un clinica completo. Den momentonan aki Martina ta papiando ke Van der Veuren tambe mira den. Si, ta Veuren aki cu Pabao den su pecho. Lou Celestina grandi nan cu lo bira campeon na 2004. Y naturalmente close up no. Luego a 2019 tambe Sí, subcampeón mundial. E nan tabata manager. Sí, correcto. Sí, pero Lou tin un campeón, dos subcampeón. Sí. Cual un neta ta un subcampeón ta manager. Ora viene mi broma, mi sabe, nos sali subcampeón aña pasado, nos tin tres subcampeón. Te bisa, e único subcampeón na mundo, bo sa ken ta? E mihó subkampion na mundu. Tempu SBT ta bira kampion, subkampion. Aña ochenta. Subkampion. Sí, tur Awor dia. esei tambe masha ten. Subkampion. Hay un telefòn tambe. Awor Zaino, Awor Zaino Zaino ta ta papia. Sí, sí. Zaino kombersando. Naturalmente esnan ligá na pariba ta dip dip klabá na Extra.cw riba tur e plataformanan. Claro cu si. Saludo pa nan. Si. Saludo pa Luis Curiel tambe. Nos tin contacto cu ne ke tu bay. Pero en todo caso, pa nos wrap up con e cosnan bay, pasobra mañana ta final. Si. Final e ta, anto si Pabao gana, ta bay finalisimo. Si. Si Pabao gana, nos bisa aña pasa cu e cau bay ta, nos ta djis recorda bosan, Pabao a gana pariba cu score di 5-0. E wega di di cu lo mester a rulaga manera esun di djasabra, mañan cu Dios kei, pero di aña pasa pariba bin bek gana Pabao. Un par di cu sa bola di liga tambe a yega cerca. Si. Sa bola di liga Soraya Juliano. Nan ta sinta ahi. Si, si. Si. Gana un pa nada. Pariba gana un pa nada. Di Pabou. Forsa e di tres wega. Caminda y nan Pabou a bin gana cu score di 2-1. Awor ke ta e caso cu Pariba gana Pabou e aña aki cu score di 6-0. Mañana ta tuma pa di dos encuentro. Ke mañana ta candela si Pabou mester gana. Ta nifica cu tin un di tres partido djadomingo tres or djatardi. Mañana ta shete or. Nos ta ey for di mitar di shete. Pone tur cos cla. Bel tur hendenan bisa nan sigui Extra via website, sigui Extra via Facebook page di Extra of sigui Extra via YouTube channel. Si bo tin un un smart TV tambe sende pone na YouTube bo ta mira e wega riba pantaya grandi naturalmente, Jeffrey. Sí, sí, sigur sigur. Naturalmente e nos ta ey mañan trobe. Anto ya. E situacion ta candela mañan Gino. Sí. Sector en punto nos no ta ey cuarto pa shete ke ante sala. Awe nos no tabatin ante sala. Nos ta wak e cuerpo tecnico aya di Pabao completo. Nos ta mira pitching coach, relief pitching coach, tur tipo di coach akinan. Bench coach, base running coach. Sí. Dona Begi na aki. Sí, dero staff te. Dero staff. Sí. Ok, nos ta bay wrap it up e transmision pendiente di un señal di Luis cu Risueño. Nos tabatin e numeritonan final caba awor ey. Caminda e ekipo di e ekipo di Pabao 11 carrera 15 hit y cero error. Willemstad sero kareda sero i tres eror. Nos wak e ofisialmente e pitcher ganador tabata e abridor Ruwensley Eustacia. Di un i un a bai Rachel Cecilia i tambe Region Rap di Sí, mirando combinacion Triple A, ki Triple A bai tambe kai den. Triple A Sí. tambe a bula den. Very Pa loke ta Isabella. trata, sí, pa loke ta trata e sero karera sero i tres eror pa Willemstad. E pitcher perdedor a resulta di ta Gerald Maduro. Nos tin tur esnan tambe ku a hasi e transmishon aki posibel, Ruiseño Sambo i Luis Curiel, Technical Director ta Marcos Gonzalez, Camara ta Ati de Palm na primera, na tersera Andrimar Martes den center, Eldrick Tilman, Yahim Sambo ta esun ku ta kore na karera tras di tur shot esta for di tribuna riba tereno. Nos tin tambe Igar Garcia y na home no tin Racine Job. Racine Job ta nos asistente. Sí, graphics ta Lucien Sambo y Luis Curiel y e naradornan ta Chino Valerian y bo sirbidor Jeffrey Martina. También di ta este esnan cu haci e transmision aki posibel. Tremendo trabou un bia mas Luiseño Sambo, Luis Curiel, Marcos Gonzalez cu ta esun como bisa ta venezolano, Ati De Palm semper t'ey antes den centerfield awor aki tras di primera, tercera Andrimar Martes, center Eldrick Tilman. Runner, Jaim Sambo, Igar Garcia, Racine Job, Ruiseño Sambo ku Luis Curiel me ta enkargá ku e grafikonan. Nos ta mira ke tu bai ei. Ta kos serio. Sí. Kos serio tin den center ei. Sí, sí, sí. Bon. Nos kòrda tambe tur esnan ku ta siguiendo nos, naturalmente kòrda riba e podcast tur djaluna tres or. Djaluna aki tambe nos lo tin nos podcast konsentrando riba 20 aña Kampion di Little League Williamsport Kòrsou na 2004 i tambe na kaminda pa Williamsport 2024. Riba esei nos ta focus ku e ku e podcastnan. Kende sigui nos, sigui e korantnan tambe tur publikashonnan ku ta bai tin den Korant Extra, subi Facebook tambe tur informashonnan ku nos ta bai tin paso e idea ta pa nos kubri Little League den su totalidat. Ku tur e tres liganan sigui esneki nos kaba e local elimination games nan nos bai pa seri loke ta di Caribe ku ta tuma luga na Kòrsou kuminsando si mi no ta ekiboká djes kuater di yüli. Korekto, pa 21 di yüli. Yo ta pongo un shot kon e muchanan ta move riba tereno. Kon e mi ta haña ku e grade semper lo wega kaba ata nan. Korekto. Ata nan aki kon e muchanan ta move. Tin ora bo ta haña nan liga pa ta no se ne grandi ta pleita kende pariba ku pabou. Tin ora bo ta haña mucha pariba ku mucha pabou, mucha Willemstad. Tur riba veld don. Wak ora don aki. Ta futbol americano Sí, tin. cos e pa semi NFL. Sí. Sí, futbol o rugby. Sí, tin tin yerba ke men di nan por tira nan Sí, curva esnan abou. ku ta pendiente pa wega mañan sí, coachnan tin ku prohibí nan di hunga rugby. Esnan ku ta pendiente pa representá nos tambe den e campeonatonan latinoamericano. Aki nos a mira Liga Willemstad un shot bon, tambe un shot Liga Willemstad tocando y bailando, nan haci un bon trabou. Tene cuenta cu Liga Willemstad otro aña, especialmente loke mi a mira di nan minor. Ok, bon, esaki tabata tur cos. Bo servidor Jeffrey Martina Gil Valeria a trece bo e partido aki cu amor y placer. Nos ta topa mañan anochi cuarto pa shete cu e antesala sigui pa shetor. Candela aki den na momento cu Pariba topa pabou. Pariba gana, nan ta campeon, nan ta bira number uno pa loke trata e serienan di Caribe. Si Pabou gana lo tin un wega decisivo, esey ta djadomingo tres or. Pasa un feliz anochi, bon weekend, bye bye. Do you really want to risk time and money building your own data center? Why not outsource it to BlueNap Americas, the experts in infrastructure as a service? Let us help you reduce the cost of unnecessary hardware with a pay as you go pricing model that lets you pay only for the IT infrastructure you need. As a Tier 4 certified data center, BlueNap Americas provides you with 100% uptime guarantee and the highest levels of security and compliance. Visit bluenapamericas.com. Empresarionan, get ready pa bo Flow Business Mobile Plan di 30 GB di data y yamada ilimita pa e seis islanan den Chepiland. Aplica awe mes pa bo Flow Business Mobile Plan di 30 GB pa 149 florin pa luna y ricibi un smartphone Samsung S21 FE nobo nobo. Empresario, be ready pa keda semper conecta cu bo Samsung S21 FE nobo nobo cu masha hopi data y keda sende sende. Pa mas informacion yama nos awe mes na 9332 of bishita nos online na flowbusiness.cw. Termino y condicionnan ta aplica. Di kon baka no tin ala? Mi tambe ke sa. Pero sa ku solamente ku un seguro di entiero di ENK nunka bo ta pèrdè lokual bo a spar i bo por haña interes. Bon di mondi muri bo ta manera mi. Awèl, yama 738, 22 27. ENK, e nòmber di konfiansa!